Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Lekad câet Rusul Rabbina bilhak sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Ve innehu letenzilu rabbil alemin. Nezelet bihir ruhul emin. İlâ ahirâya sadakallâhul azim. Gecemiz mübarek olsun. Allah-u Teala hayırları nasip eylesin. Sıkıntılarımızı izale eylesin inşallah. İmtihanlarımızı kolay eylesin. Anın için ehli sohbet oldu ashab. Hep oldular Habibullah'a ahbab. Tarikul inikasle oldular nab. Uzaklar oldular bir anda aktar. Muhabbet üzere hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Olgunlaşmak zaman istiyor biliyorsunuz. Bak şimdi bizim Burak askere gidecek. Orada da bir imtihan getirecek tabii ki. İnşallah kolay olur. Ne olacak? O dönemi de atlatıp tecrübe kazanmış olacak. Ondan sonra evlilik gelir, dünya hayatı falan. Hastaneler, postaneler, pastaneler, imtihan bitmez. O yüzden ne buyurmuş Efendi Hazretlerimiz? Ya Rabbi imtihanlarımızı kolay eyle. Ya ben imtihan olacağım yok. Kimisi parayla, kimisi hanımla, kimisi çocukla, kimisi kocayla, kimisi karıyla. Aşağıdakiler çıktı mı yukarı? Çayı mayı bırakın artık. Şimdi burada yemek var, çay bırakın. Demin söyledi iki namazında. İlim meclisi cennet bahçesidir. Oradan otlayın, yiyin. İnşallah Cenab-ı Hak ilim ehlinden, takva ehlinden, hayırlı insanlardan bizi ayırmasın. Ya, bizde bir iş yok ama hayırlı insanlarla beraber olsak onlar bizi götürürler. Kervana takıl git. Uyanık olalım. İnşallah Cenab-ı Hak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kervanından bizi ayırmasın. Onun için ehli sohbet oldu ashab. Bak, ashab-ı kiram değil mi? Çocuklarını öldürüyorlardı. Adam kesiyorlardı, zina ediyorlardı, içki içiyorlardı, faiz yiyorlardı. Her türlü eşkıyalı yapıyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sohbetine gelince, onu dinleyince, dediklerini yapmaya başlayınca yavaş yavaş ne oldular? Ehli sohbet olup ashab-ı kiram oldular. Hep oldular Habibullah'a ahbab. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dost oldular. Ahbabı oldular. Arkadaşı oldular. Tarikul inikasla oldular. İşte bu seçilmiş o insanlar nasıl olgunlaştı? Akis yoluyla. Aksederek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelen nur onlara aksetti. Güneşin nuru meyvelere aksediyor, sebzelere aksediyor. Görüyorsunuz. Kimisini kızartıyor, kimisini sarartıyor, kimisini yeşilleştiriyor, kimisi turuncu, kimisi siyah, kimisi mor, envai çeşit renk. Hepsi güneşten geliyor. Güneşe karşı durdu muydu rengini alıyor, tadını alıyor. Sen de işte hidayet güneşi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun izini izleyen evliyanın yanında dur. Yanında duramıyorsan gönlüm senin yanındadır. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Diyerek gönülden onun yanında durmaya çalış. Ya üzüme baka baka kararır. İşte sen üzümsen o Allah dostu da olgun bir üzümdür. Ondan aksederek nurlanırsın. Ama insan televizyona bakarsa, yanlış şeylere bakarsa, kötü şeylere bakarsa oradan ne alır? Kötülük alır, huysuzluk alır, huzursuzluk alır. Doyamaz. Çünkü doyum yok. Dünyada doyum yok. Dünyada doyup da mutmain olan olmaz. Hep mutmain olmak isteyenler, doymak isteyenler ahireti istediler. Çünkü asıl doyum orada. Asıl hayat orası, burası bayat. Tarikul inikasla oldular, uzatlar oldular, bir anda aktar. Bunlar böyle seçilmiş kutup. Yani manevi yetkililer oldular. Efendimiz onları hepsini yaptı, görevlendirdi. Ebu Zer Gıfari üniversite bitirmedi.
Master'a yapmadı. Doktora yapmadı. Profesör değildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sohbetinde birkaç sene kaldı. Gönderdi onu Yemen'e vali olarak. Filancıyı Şam'a gönderdi vali olarak. Ötekini Mısır'a, berikini Irak'a. Ya arkadaşlar, iş burada. Ama şimdi diploma olmadan seni adam saymıyorlar. Şimdi İmam-ı Azam Efendimiz gelse Diyanet imtihanlarına giremez. Bir müezzin bile olamaz. Niye? Çünkü diploması yok. Ölçü bu bugün. Diploma alacaksın. Diploma alanları görüyoruz. İlim yok. Cemaatle ilgilenmiyorlar. Hizmet etmiyorlar. O yüzden arkadaşlar ilim, amel, ihlas. İlim öğreneceğiz. Hepimiz öğreneceğiz. Abdestimizi temiz, imanımızı eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Bunun manasını amentü billahi ve melaketi diye gidiyor. 6 maddeyi bizler, çocuklarımız, hanım, kız, kim varsa öğrensin, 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 bunu muhafaza etsin. Bununla giderse mutlaka cennete gidecek. Allah'ın izniyle. Bu iman çünkü cennetin anahtarı. Kafirlerde bu yok. Onlar Allah'ın birliğine inanmıyorlar, kaybettiler. Peygamberlerin hepsini tasdik etmiyorlar, kaybettiler. Kur'an'ı kabul etmiyorlar, kaybettiler. Onlarda şehadet yok. Biz elhamdülillah ne kadar günahkar da olsa milletimizde kelime-i şehadet, kelime-i tevhidi söyleyip kabul ediyorsa Müslümandır. Namazı sorulacak. İçki içmişse sorulacak. Kul hakkı varsa sorulacak. Yalan demişse falan etmişse onlar sorulacak. Ya zopayı yer temizlenir, ya tövbe eder temizlenir, ya şefaate uğrar temizlenir, ya cehenneme girer çıkar temizlenir. Eninde sonunda ebedi cennet kimler için? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyenler için, kabul edenler için Mevla Teala bu şehadetten bizi dünyada ahirette ehlinden ayırmasın. Bu kadar kolay ha. Yani namaz kılma demiyorum, sakın anlama, ters anlamayasın ha. Burayı yanlış anlamayalım. Şimdi mesela bir yere gittik. Gittik mesela diyelim bir önemli bir davet. 500 kişi, 1000 kişi gelmiş. Değil mi? Orada da bir anda giremezsin, sırayla girilecek. Her koltuğa oturamazsın, sana yer ayrılmıştır. Değil mi? Bunun falanı var, filanı var, kademesi vardır. Davetler böyle şimdi. İstemez misin orada en önce gireyim, en ön koltuğa oturayım, en güzel hizmet bana yapılsın? Ya biraz sonra girsek de olur falan ama gönlünde illa kalıyor değil mi? Bak bak filancı itibarı varmış orada bak. Daveti veren kişi bunu yanına aldı, yakına aldı, ona özel sofra kurdu. Biz biraz arkaya kaldık. Dersin. Ya. Aynı şekilde cennete kaç milyon, milyar kişi girecek? Sırayla girilecek. Kimisi hemen girecek, kimisi biraz sonra, kimisi biraz sonra, kimisi 500 sene sonra. Ya 500 sene bekleyebilecek miyiz orada? Ya orada otobüs durağında yarım dakika beklediğin zaman zır zır ediyorsun hemen. Yemek geç geldiği zaman hanıma fırça atıyorsun. Yengeler beni duyuyor mu acaba? Yukarıya ses çıkıyor mu? Sen de yenge fırça atma, o da sana fırça atmasın. İdare edin vaziyeti ya. Cennette sıkıntı yok, korkma. Bizim Laz, Karadenizli hanım sohbet dinliyormuş, biliyor musun? Hoca hanım sohbet ediyor, hoca hanımlara sohbet ediyor. Anlatıyor. Cennet şöyle, cennet şöyle güzel, şöyle muazzam, böyle muazzam. O ara dedi ki, hiç merak etmeyin, kocanızla da berabersiniz. Oradan bir yaş çıkan demesin, tüh, oradan mı? Da oraya gelmem. Öyle değil. Onun da senin de huyların güzelleşecek. Yüzün çok güzel olacak. Başkasını daha güzel görmeyeceksin. Kıskançlık yok. Sadece eşler birbirine bağlı. Bak iman burada nasıl varsa orada, nikah varsa burada aynı şekilde ahirette de iman ve nikah var. Herkes kendi hanımıyla, ailesiyle beraber. Dünyanın 2 misli kadar cennet. Ya. Orayı kazanmak için biraz gayret lazım. Muhabbet üzere gel Hakk'a gidelim. Cemali Bâ Kemal'e seyredelim. İşte bu Allah dostlarını, ashab-ı kiramı sevelim. Ehli sünnet diyoruz arkadaşlar. Ehli sünnet ve cemaat.
mezhebindeniz. Ne demek? Sünnet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cemaat, ashab-ı kiram. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabının yolundayız. Onların hepsini seveceğiz. Ehl-i Beyti, ashab-ı kiram, muhacirin, ensar, Hazreti Ali Efendimiz'i, onun karşısında ona tartışma yapanları fark etmez. O tartışmalar ilmi tartışmaydı. Bizi ilgilendirmez. Biz hepsini ashab olarak seveceğiz. Bu ehl-i sünnet bak. Şiiler ne yapmıyor? Hazreti Ali Efendimiz'den, Ehl-i Beyt'ten başkasını sevmiyorlar. Ne olacak? O zaman adam dinden çıkar. Hariciler de Hazreti Ali Efendimiz'e kızıyorlar. Onlar da sapıttı. Ehl-i sünnet orta yol. Tamamını seveceğiz. Çünkü tamamı Kur'an-ı Kerim'i, fıkhı, ilmi bize aktardılar. Hepsinin bizde hakkı var. Uyanık olalım. Kısa yoldan imanımızı, amelimizi muhafaza edelim. Az çalışmayla çok mükafat kazanarak cennette iyi bir makam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında iyi bir makam elde edelim inşallah. Bak ahir zamandayız. Ahir zamanda men ahya sünneti inde fesad ümmeti fele ecrun miyeti şehid. Sadaka Resulullah. Fîmâ kâle ve kemâ kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben sünnetimi kim ihya ederse ne zaman ama? Fitne zamanında. Herkes dünyaya dalmış, eğlenceye dalmış, ibadeti bırakmış. O zaman da sünnetimi ihya edenlere 100 şehit sevabı var. 100 şehit sevabı. Bak asker gidiyor, şehit oluyor değil mi? Bir şehit. Ya, ama sen 100 şehit sevabı alıyorsun. Bir sünnet. 10 tane sünneti işler. Ya, niye? Çünkü kimse yaşamıyor, terk ediyor. Git bak şimdi haremde işte umreye gittik, Allah nasip etsin cümlemize tekrar. Hey! Arkadaş yani böyle İslam cemaati nasıl olacak? Kadınlar gelmiş pantollu, kafası açık, boynu açık, kolu açık, bağıra bağıra dua okuyorlar. Erkeklerin arasına giriyorlar. Namaz kılıyorsun, önüne geliyor, çorap giymemiş. Ya kadın çorap giymeden nasıl dışarı çıkıyor ya? Olur mu öyle şey? Ya, çok sakat iş. Ondan sonra milletin kafasında şapka, elinde telefon. Anladın mı arkadaş? 2 rekat namazı rahat bir şekilde haremde, Kabe-i Muazzam etrafında kılamıyorsun. Patır patır ötüyor, patır patır böyle. Ses, gürültü. Oturun da 2 rekat namaz kılın, sünnetleri kılın, tesbih çekin. Yok. Selam verildi hemen vın kalkıyorlar, ötüyor böyle herkes telaş. İşte vaaz lazım, nasihat lazım, takva bir cemaatin inşallah Kabe'yi, Mescid-i Nebevi'yi idare etmesi lazım. Takva, edepli olması lazım. İnşallah Allah nasip etsin diye. O yüzden arkadaşlar dinimizi güzel öğrenelim, güzel yaşayalım, kazanalım, yoksa gözümüzün önünde gidiyor işte bak, hayat devamlı gidiyor, ölüm devamlı geliyor. İnne rabbeke lehuvel azizur rahim. Şuara suresi dersimizden 191. ayet-i kerime. Muhakkak senin Rabbin işte o yegane galip, aziz galip ve sonsuz merhamet sahibidir. Aziz, el aziz Allah'tır. Yegane galip. Herkesin kafasını kırar. Firavun 400 sene yaşamış diyorlar. Yani 350 sene, 330, 320 sene diyelim. Boyunca hiç adam hasta olmamış. Dişi ağrımamış. Ya, kendini ilah zannetti. Ama Musa Aleyhisselam gelip de ona mucizeyi gösterince affedersiniz abdesti kaçtı. Korkudan. Ya. Aman tut bunu dedi, ne olur. Hani ilahtın ya. Bir yılandan korkuyorsun. Ya. Allah-u Teala böceklerden ne yapar? İnsanı helak eder. Mikrop işte, kanser, mikrop. Değil mi? Ve innehu letenzil rabbil alemin. Muhakkak ki şu Kur'an alemlerin Rabbi olan Allah tarafından indirilmiştir. Her şeyi bilen, her şeyi en güzel yapan, her şeye gücü yeten Allah'ımız tarafından bize reçete olarak indirildi. Zulümattan bizi kurtarmak için. İşte ekonomik sıkıntı var. Olur tabi. Men a'rada an zikri, kim benim zikrimden, Kur'an'ımdan vazgeçerse, yüz çevirirse فَاِنَّ لَهُ مَعِشَةً دَنْكَا. Onun için dünyada dar bir geçim var, sıkıntı var, bunalım var. Ya.
Ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kıyamet günde onu da kör olarak mahşere çıkaracağız. Kâle Rabbi lima aşerteni a'ma. Ya Rabbi niye a'ma kör olarak çıkarttın? Kat küntü basıyla ben daha görüyordum. Kâle kezâlike dediğin doğru ama tekke ayatuna sana ayetlerimiz geldi fenesite. Onları unuttun. Ve kezâlikel yevmet tünsen. Bugün de sen böyle işte unutulursun. Öyle atılırsın kenara. Allah bizleri muhafaza etsin. İşte millet olarak sıkıntıyı beraber çekiyoruz. Aynı gemide, aynı dünyada yaşıyoruz. Ekserimiz iyi olsa herkes mutlu olacak, iyilikler olacak. Ekserisi bozuk olduğu için arkadaşlar, ekserisi faizle, kul hakkından sakınmıyor, israf ediyor, haram helal ver Allah'ın senin kulun yer Allah'ım diyor, bizi de etkiliyor. Bak bugün buraya bir arkadaş geldi, böyle insanlar var demek ki, ölmemiş yani bu millet ha. Adam getirdi, para verdi. Biliyorsun bizim buradan bayağı borcumuz var ha. İnternetten dinleyen var mı acaba bizi izleyen? Yoksa da duyarlar inşallah. Şu zenginlere bir selam söyleyin ya. Burası mescit, cami, vakıf, medrese. Vakfettik. Ebedi hayır. Borcu var gelsin ödesinler. Alsın hesap numarasını ödesinler. Hayır yapmak isteyen kişilere fırsat. Siz de ona sebep olursanız aynı sebep alırsınız. Ramazan'da inşallah zekat verenleri, hayır yapanları yakalayın şimdiden. Yönlendirin, alın gelin. Aynı sebep ortaksınız. Bir mal göndermiş, sonra geri gelmiş, derken mal göndermiş, o arada bir mal gelmiş. Bakmış ki bu mal benim değil. Gönderdiği şey diyor, senin mi bu mal? Benim de değil. Kimin bu mal? Malı alıyor, parasını getirip buraya veriyor. O adamın adına. Bak parayı cebe atmıyor, görüyor musun? Böyle insanlar da var ha. Allah-u Teala çoğalsın inşallah. Kul hakkından sakınalım. Şimdi kepenklere, değil mi? Çift kilit vuruyorlar, otomatik kepenk yapıyorlar, kamera koyuyoruz bak. Niye? İşte hırsız, gırgız, hırhız yani, hırhız. Hırsızdan sakınıyoruz. Hırsızın imanı yok o anda. Sadece birden kimse görmüyor. Görmez olur mu? Melekler görüyor. Ama adamlar yapıyorlar işte. Nasıl? Biraz yatarım, kalkarım, çıkarım. Kanun yok işte, kanun. Allah'ın kanunu olsaydı, o Allah'tan korkacaktı. Ahmet'in, Mehmet'in kanundan kim korkar? O da Ahmet, Mehmet, o da senin gibi insan. Nezele bihi ruhul emin. İşte bak bu kitap bize indi. Ruhul emin, Cebrail aleyhisselam onu getirdi. Hem de gelirken 30 bin, 100 bin melek etrafında koruma almışlar. Ya, niye? Şeytanlar yanaşamıyor. Allah'ın kelamı öyle büyük bir merasimle Efendimiz Aleyhisselam'a getiriliyor. Ha? Sen zannetme ki kağıt geldi, mektup geldi falan değil. İşte o ayetin geldiği Hira Dağı'na, Nur Dağı'na adamlar çıkmayı yasaklıyorlar. Ya oraya nur inmiş. O nur kaybolur mu? Kıyamete kadar bakidir. Allah'ın nuru yok olmaz. Ama Vehhabi kafası ne anlasın bunu? O İngiliz'e, Amerikalı'ya hürmet eder. Onun isimlerini, onun yaşantısını taklit eder. İslami bir meseleyi, bir evliyanın hayatını, bir ashab-ı kiramın tazimini, hürmetini, edebini uygulamaz. O şirk diyor, ötekine eyvallah diyor. Bu kadar ters bir zihniyet. Allah ıslah eylesin, ıslah eylemese artık haddini bildirsin diyelim yani. Ümmetin merkezi Kabe-i Muazzama garip inşaat halinde duruyor. Demirler paslanmış, yağmur bir yağdı, patır patır gecekondu gibi aşağılarda sular dolu. Çok ayıp, çok ayıp. Kendi oturduğunuz yerler ne halde? Lüks. Kabe'nin çatısı akıyor. Düşünebiliyor musun? Beton çatlamış demek ki. Patır patır aşağı su akıyor. Ya. Tabii Allah'ın emrine nasıl değer veriyorsun? İşte Allah da sana yapacağını. Ala kalbike, senin kalbine indi ey Habibim. Litekûne minel münzirin. Demek Kur'an kalbe indi ha. Kur'an aşağıda tutma adam. Kur'an alıyor böyle aşağıda tutuyor. Ya, adam almış Kur'an-ı Kerim'i koymuş ayakkabı çantasına. Onun ayakkabısının yanına Türk. Allah ıslah etsin. Onu da koymuş Kur'an-ı Kerim'lerin üzerine. Ben de zannettim ki burada bir çanta koymuşlar. Bunu buraya kim koydu? Al dedim. Onun içinde Kur'an var dedim. Nasıl yani? Ayakkabının yanında Kur'an-ı Kerim konur mu lan? Ayakkabısının yanına adam Kur'an-ı Kerim koymuş. Onu da götürmüş koymuş Kur'an-ı Kerim'lerin üzerine. Rafların üzerine.
Yanlışın üzerine yanlış. Kur'an belden aşağı tutulmaması lazım. Çünkü kalbe indi. Değil mi? Tazim edelim. Kim tazim ederse Allah'ın sevdiği şeye o hürmet, değer kazanır. Demek Kur'an indirildi Efendimiz Aleyhisselam insanları korkutmak için onu kalbine sabit etti Cenab-ı Hak. Kalp sabit olunca bütün azalar sabit oluyor, kuvvet oluyor. İşte Kur'an öğrendikçe, Kur'an kalbe yerleştikçe, ilim yerleştikçe insanda kuvvet oluyor. Azaların en şereflisi kalptir. Yani ruhu kalbi. Ruha geliyor, ruhun kalbine intikal ediyor. Oradan da onu bir lisan-ı Arabi mübin, açık Arapça lisan ile bizlere beyan ediyor. Arapçanın en fasihi Kur'an-ı Kerim'dir. Şimdi Arapların konuştuğu Arapça bozuluyor. Ama fasih, fusha dersen biraz düzeltiyorlar. Kur'an-ı Kerim sabit olduğu için onun lügatı fasih, en fasih odur. Ve inne lefi zubrul evvelin. Elbette o Kur'an daha öncekilerin kitaplarında da vardı. Evvel kitaplarda da Kur'an'ın geleceği söylendi veya manası, aynı manayı ihtiva eden ayetler var. Çünkü iman maddeleri aynıdır. Kabir halleri, ahiret halleri aynıdır. Her peygamber buna haber vermiştir. Evet. Abdullah İbn Selam Yahudilerden gelip Müslüman olunca eski kitapları olan Tevrat'tan getirdi, dedi ki Efendimiz Aleyhisselam'ın vasıfları burada var. Bak, demek Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği şeyler orada da var. Ama Yahudi tabi inanmıyor işte. Ve nezzelnahu ala bazı acemin. Biz onu Arapça bilmeyen bazı Arap dışındaki kimselere indirseydik, itiraz ediyorlar ya, sana neden gelmiş. Peki yabancı birine indirseydik, fekarahu aleyhim, onu onların üzerine okusaydı o, ma kânu bihi müminin. Onlar ona yine inanmazdılar. İnanmayacak ya adam. O yüzden yine inanmazdı. Kezâlike seleknâ fî kulûbil mücrimin. İşte onu günahkarların kalplerine böylece soktuk. Yani. Evet, onlar kitaba ne dediler? Sihir dediler, şiir dediler, uydurma dediler. Attı tuttular. Ama kalplerine o sancı girdi. La yu'minune bihi, ona iman etmezler. Hatta yerevul azabel elim, acıklı azabı görünceye kadar iman etmeyecekler, etmezler. Azabı görünce iman etse Firavun gibi kabul değil. Ölüm anında melekler onlara sopalarla vuruyor. Böyle başlanıyor, tamam mı? Ondan sonra ölüm cezası oluyor. Ondan sonra kabir cezası başlıyor. فَيَتِّهِمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Onlar farkında değilken aniden azap onlara gelir. Değil mi? Ölüm aniden geliyor. Allah-u Teala gafil yakalamaktan bizi muhafaza eylesin. Namazlarını 5 vakit kılarsan, yani namaz kalbinde, kafanda namaz derdi, Allah kulluk derdi varsa, inşallah aniden de ölse, ani değildir o, sen çünkü hazırlanıyorsundur. فَيَقُولُوا هَلْ نَحْنُ مُنْزَرُونَ. O zaman diyorlar ki acaba bize iman etmemiz için mühlet verilir mi? Acaba biraz müsaade alabilir miyiz? Ya müsaade alıp da ne yapacaksın? Biraz daha gezeceksin. Müsaade verilenler tövbe etmiş mi ki? Yok. İnsan 1000 sene yaşasa gene aynıdır. Şu anda mesela biz 1000 sene yaşasak Allah'ın izniyle Müslümanız. O yüzden cennet ebedi. Kafir de 1000 sene yaşasa o da kafirdir. Onun için cehennem ebedi. Yani 10 sene adam 70 sene yaşıyor, buna ebedi cehennem deme. 70 milyon sene yaşasa adam kafir olacak çünkü. Nereden bildin? Allah biliyor. Allah ona hayat verdi. Ruhlar aleminde. Ruhlar aleminde sene var mı? Yok. Sene şu arş içinde. Ruhlar alemi arşın dışında. Mekansızlık, zamansızlık bölgesinde. Orada üst, alt, sağ, sol yok. Arşın içinde var bunlar. Melekler arşın dışında. Buraya gelip gidiyorlar. Orada kuvvet var. Ruh da öyle. Ruhlar alemindeydi. Oradan indirildi. İndirince bedenle birleşti, eşleşti. Bedenin arkadaşı oldu. Bedenden görüyor. Bedenden işitiyor. Bedenden konuşuyor. Bedenden kokluyor. Hayat diri olduğunu bedenden anlıyoruz. Mesela duvarda hayat yok bak. Bakıyorsun hayat var. Görmek, işitmek,
Konuşmak, 8 sıfat, hayat, ilim, semi, işitmek, basar, görmek, kudret, gücü etmek, irade, dilemek, tekvin, icat etmek. Bu vasıfları kimde görürsen bu insan diyorsun. Niçin? Onda ruh var. Hayvanda mesela tam can var ama okuma yok, değil mi? Konuşma yok, ifade yok, irade yok. Demek ki hayvandaki can bitkisel bir can. Onlar bizim için yaratılmış. Biz ise Allah için. Çünkü Allah'ın halifesi insandır. Allah tanıyan ancak insandır. Çünkü o dediğim 8 sıfat Allah'tadır asılları. O bize orada birer numune vermiş. Al kullan kulum. Al kullan beni bul. Benim rızamı kazan demiş Cenab-ı Hak. Meleklerde nefis yok. O yüzden melekleri geçebiliriz biz. Onlarda çocuk doğurma derdi yok, fatura derdi yok, karı derdi, koca derdi, gelin derdi, kaynana derdi yok onlarda. Nur. Bizde her türlü dert var. O dertlerle imtihan edilip yapmamız lazım. Dereyi karşıya geçmemiz lazım. Allah cümlemize kolaylık versin inşallah. İşte cemaat halinde olursak birbirimize yardımcı oluruz. Cemaatle kılarsan ilahi kabul. Yani cemaatten ayrılmamaya çalışalım. Böylece bereket bizi de kaplamış olur. Efe bi azabina estacilun. Onlar bizim azabımızı acele olarak mı talep ediyorlar? Yalanlıyorlar, inkar ediyorlar. İnkar nedir? Belayı gerektirir. O zaman bela istiyorlar. Bela gelince de bize izin ver diyorlar. Bu devam edip gidiyor. Bugün şimdi asker göndereceğiz inşallah. Asker gönderme işini ne yapacağız? Dua ile yapacağız. Çünkü asker biliyorsunuz artık ortalık iyice karışıyor. İnşallah sağ salim gidip gelsin, hepsi gelsin. Tabi dua edelim çünkü herkes çoluk çocuğunun selametini ister. An Abdullah radıyallahu anh inne fis salati şulen. Şulen. Muhakkak namazda meşgale var. Büyük meşgale var. Namazda Allah'ın huzurundadır. Biri gelmiş namazdayken Efendimiz ona selam vermiş. Namazdan sonra buyurdu ki namazda meşgale var. Allah'ın huzurundayız. Şimdi arkadaşlar şimdi namazda adamlar sallanıyorlar. Üstünü başını düzeltiyor, telefonu çıkartıyor. Orada adam namazda bebek. Kundakta bebek almış kucağına. Eğiliyor, kalkıyor, onunla beraber namaz kılıyor. Ya dedim ne yapıyorsun böyle olmaz. Allah görüyor, Allah görüyor. Ya Allah görüyor mu? Allah sana peygamber göndermiş, kitap göndermiş, fıkıh göndermiş. İlk dönemde İslamiyet biliyorsunuz 23 senede tamam oldu. İlk günkü hükümlerle ikinci, üçüncü, beşinci, 10. senedeki hükümler aynı değil. İnsanları tedricen, kademe kademe Cenab-ı Hak alıştırdı İslam'a. İlk zamanlar içki içiyorlardı namaz kılanlar. Namazda içki içtikleri için şaşırmışlar değil mi? Sonra içki yasaklanınca bitti bak. Sen şimdi önce ben namaz kılayım da içki de içeyim diyebilir misin? O bitti. O dönemde yaşayanların üzerinde tatbikat yapılarak şey oldu. Çıplaktı kadınlar, örtü yoktu, ayet geldi sonra. Namazda Hazreti Efendimiz böyle tesbih, yüzünü çıkarttı, sadaka verdi fakire. Ya, namazda selamlaşıyorlardı. Sonra işte Huşu ayeti, Mü'minun suresinin "Ellezîne fî salâtihim hâşiûn" ayeti gelince kımıldamaz oldular. Neyse başlarında kuş varmış. Kımıldarsa kaçacakmış gibi bu kadar pür dikkat namazda. Odun gibi affedersiniz yani. Allah yani sabit duruyorlarmış. Haremde. İslam'ın girdiği yerde. Nasıl oluyor bu iş? Ne oluyor? İşte vaaz, nasihat, irşat ehli yok. Bilgili insanlar var ama ilmin hakkını veren yok. Elinde devlet var. Milleti eğilsene. Ancak fitne çıkarıyorsun. Ya. Fitneye akıllara yatıyor. Allah-u Teala idarecileri ıslah edici eylesin inşallah. Bütün İslam alemine ehl-i sünnet idareci nasip etsin, İslam bilgi nasip etsin. Şimdi o namazı işte hanımlar bilhassa yavaş kılın, acele etmeyin. Rükuda 3 defa Subhane Rabbiyel Azim diyeceksin.
Secdede 3 defa sonra bir a'la. Doğruluğunca rüküden Rabbena lekel hamd. O doğru dik durmak lazım o anda. İnşallah. Hanımlar secdeye varınca iyice büzülüyorlar. Etekler açılabiliyor. Ayaklarımızı yerden kesmeyeceğiz. Rüküye eğilirken pantolonumuzu çekmeyeceğiz arkadaşlar. 2 elle çekersem namaz bozulur diyor Ömer Zümmende. Şiddetli mekruh. O yüzden dar pantolon giyme ya. Bu darlıktan geç bakka gidelim cemaat-i bakkamarını seyredelim. Yaz geldi şimdi millet zaten atlet giyiyor, pantolon giyiyor, düşük kemer. Bu da çok yayıldı. Ben rahmet babam çok kızardı o şey. Düşük kemer pantolon giymeyin ya. Eğilince belin açılıyor. Açıldın belin, namaz gitti. Çünkü bir el kadar yer, 3 parmak kadar açılsa namazın bozuluyor. Kadının kulağı açılsa namazı bozulur namazdayken. Bilezik taktığı o yeri şöyle 3 parmak kadar açılsa kolu namazı bozuluyor. Allah-u Teala örtünmesini istiyor sıkı sıkıya namazda. Bunları öğrenelim. Burada şimdi eski Seda Mescidi'nde hanımlar, hanım hocalar orayı dershane yapacaklar. Hanımlarınızı, kızlarınızı gönderin oraya. Okusunlar, öğrensinler temizlik, aile hukuku, ana baba hakları, Kur'an okumayı, tecvid, iman maddelerini öğrensinler, gözden geçirsinler. Alın gelin. Fark etmez. Başı açıkta gelsin. Orada kapanır inşallah. Yavaş yavaş alışır. Ona da lazım din. Başı açıkta Müslüman olması lazım ya. Günah boynuna. Ya başı açık diye onu dışarı mı atacağız? Kapatır inşallah. Yani insan iman kalptedir. O bir. İbadetler ikinci madde. Önce iman. Tamam mı? Şimdi asker gönderme işini inşallah çalgıyla değil. Mehter marşı olabilir. Ne zaman olur? 10 tane 20 tane asker toplaşır. Aynı günde gidiyorsa bir meydanda diyelim. Ya istasyon meydanında ya adliye meydanında ya Gazlıçeşme meydanında belediye ayarlasın bu işi de. Filan gün asker uğurlama günüdür. Bir pilav versin, bir mehter, bir dua. 20 o dönemde askerleri gönderelim. Osmanlı öyle yapıyordu. Ya hacı uğurlama da öyle olurdu. Mesela arabayla gidiyor hacılar. Toplaşıyor arabalar. Herkes vedalaşıyordu. Kornalarla gidiyordu. Orada mehter çalınması uygundur. Öbür türlü müzik çalıyorlar. Gece diğer olana kadar sokağa kesiyorlar. Bunlar çok yanlış şeyler. Adam kurşunun önüne gidiyor ya. Adam belki de ölüme gidiyor. O yüzden işte Tevbe suresinin son ayeti var. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve rabbul arşil azim. Bunu 7 defa okursa bir insan sabah namazından sonra, akşam namazından sonra Allah'ın izniyle Allah onu korur. Okunacak. Ayet-i Kürsi okunacak. 11 defa li-ilafi. Bunu belleyin. 11 defa li-ilafi suresi okunacak. Korkulu yerlerde, sıkıntılı yerlerde. Bu tecrübe edilmiştir. Allah-u Teala korur inşallah. Askerlik dinimizde çok önemli bir meseledir. Bugün devlet, din ayrı olduğu için bazı insanlar anlamadığımız dönemde buna itiraz ediyoruz. Bu devlete askerlik yapılmaz, bu düzen askerlik yapılmaz gibi fikirler, görüşler, bu düzende oy verilmez gibi görüşler yayılıyor. Bazı insanlar bunu çok şey yapıyorlar. Burada ne var? Niyet. Müslümanın niyeti, imanı olan bir adamın niyeti nedir? İslam'a hizmettir, Müslümana hizmettir. Değil mi? Namusu, vatanı korumak, din kardeşini korumak, mazluma sahip çıkmak. Bugün Türkiye gitse, ne bileyim Afrika'da 2 kabile savaşsa, biri Hristiyan, biri Mecusi kabile. Ama birisi haksız, birisi haklı olsa, fark etmez. Avrupa'da öyle çok oldu Osmanlı zamanında. Değil mi? Fransızlar Alman şeyini kaçırdılar, Osmanlı'dan yardım istediler. Osmanlı'dan yazdı mektubu kurtardı. Yani zulüm olan bir yerde isterse Müslüman olmasın yani. İki taraftan biri zalim, biri mazlum. Ne olacak? Bana ne lazım diyecek işte İslam ümmeti. Mazlumun yanındayız diyecek. İcabında oraya asker gönderse, asker orada ölse şehit olur. Ama adamlar gavur. Adamlar için gitmiyor. Allah için gidiyor. Zulüm var çünkü. İslam varken zulüm olamaz. Kaide bu. O niyetle olduktan sonra bütün dünyaya adalet hakim olsun.
hak hukuk hakim olsun niyetiyle gayret eden bir adam, ilmi gayreti olur, para verir, destek verir, konuşur veya bedeniyle yapar. Bunun hepsine cihat deniyor. Bu cihadın en eftal cihat, el-emru bil maruf ve nehyü anil münker. Vaaz nasihattır, irşattır. Çünkü insanı diriltiyorsun. Öbür savaşta mecbur öleceksin onu. Burada ise diriltiyorsun. O yüzden ilim, hoca olalım, okuyalım. Yaşınız geçmedi ha. 80 yaşında okuyup da müştehit olan var ha, İmam-ı Azam'ın talebesi Hasan ibn Zeyyad. 80 yaşında okumuş, 125 yaşına kadar da içtihat fetva vermiş. Ya, ilmin yaşı yok, sonu yok. Utlubul ilme minel mehdi ile lahdi. Beşikten mezara kadar ilim talep edin diyor. Tabi bizler kendimize alakalı olan iman maddeleri bileceğiz. Abdest, temizlik, bunları oruç, zekat, hac, İslam'ın yani fert üzerine lazım olan şeylerimizi bilmemiz lazım. Bu ayrı. Fazla ilim hocaya gerek. Herkes yapamaz. Ama asgarisi hani 24 saatte ne yapıyorsun? İşin, gücün, ticaretin, alışverişin hepsini öğrenmen lazım. Yoksa haram yersin. Yanlış yaparsın. Onu sor, öğren. Mutlaka kendine lazım olan asgari farz ilmini öğrenmen lazım. 4-5 sene böyle bir çocuk geldi. Ben askere gidiyorum hocam. Güle güle Allah muhafaza etsin falan. Gusül abdestini bilmiyorum dedi. Allah Allah dedim ya. Asker ocağı o kadar aslında müsait ki orada güzel hocalar tayin edilse, o gençlere Kur'an öğretilir, abdest namaz öğretilir, cihat aşkı verilir, değil mi? Bir de sanat öğretilir. Dünya hayatı, evlilik hayatı, vatana, millete, anaya, babaya saygı, hürmet öğretilir. Çok güzel insanlar değişime uğrar. Ama maalesef bir dönem çarçur gençliği hamal gibi kullandılar, sövdüler, saydılar. Böyle bir dönem geldi geçti. İnşallah şimdi askerler yemekte dua yapıyorlarmış. Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun diyorlar. Şehit olacağız diyorlar. Değişim var. Allah-u Teala aslına döndürsün inşallah. Amin. O yüzden bu vatan bizimdir. Ne kadar bozuk şey olsa bile buradan kaçmak yok. Bizim vatanımız ya. Ecdadımızın burada kanı var. Canı var. Nereye gideceksin? Mezarlar görmüyor musunuz? Camileri görmüyor musunuz? Çakılmış mühürler. Onların korunması için, muhafazası için düşman buraya uğramasın niyetiyle Allah'ın izniyle giden adam ölse de şehittir ya. Ya işte memlekette zina zulümü yapılıyor falan filan. Bırak onları sen. Sen nerede yaşıyorsun be adam? Hilafet kaldırılmış, Kur'an yasaklanmış, camiler yıkılmış, depoya çevrilmiş. Böyle bir yerden geliyoruz biz ha. Şimdi yavaş yavaş bak buraya cami yaptık. Burada niye cami yok? Ya niye yok onu bana sorma, git onlara sor. Biz fırsat bulduk, Cenab-ı Hak bizi buraya açtı bir cami işte. Bak. Herkes bulunduğu yerde önce cami açacak. Toplantı yeri orasıdır. Orada dertleşeceğiz, görüşeceğiz, düğünler, işte bu merasimler burada yapılacak, çocuklar burada okuyacak. Hanımlara da yer olsa inşallah onları da şey yapacağız, böyle böyle. Örnek olarak yaşayacağız yapabildiğimiz kadar. İnşallah giden evladımız sağ salim, diğerleri de inşallah bütün kardeşlerimiz, çocuklar Cenab-ı Hak sağ salim gidip gelmesini nasip eylesin. Yani örnek bir şekilde asker gönderme işini yavaş yavaş ele alalım. Gidenleri yönlendirin buraya. Para istediğimiz yok. Bak Yasin okundu. Sohbet ediyoruz biraz. Tabi eğlence olmadığı için şey olmaz ama faydalı olan budur. Bunu unutamaz. Ya, insan hayatında belli şeyler vardır, onu unutamaz. Onun için böyle şeyler, beraber yapılan şeyler insanda etki yapar. Allah'ın izniyle diğer arkadaşlar da ben de öyle yapacağım der, daha şöyle yapacağım der, böyle yapacağım der, daha güzel şeyler olur. Askerlikte dikkat edecek hususları az çok onlar duymuştur babasından, etrafından. Yani kaytaran adamı oradaki komutanlar anlar. Kaytarmayı bırak. Allah'a dua et, işin kolay olsun. Güzel öğren, atmayı, vurmayı, palavra atmayı değil ha. Palavrayı ben atarım, sen bırak, sen kurşunu iyi at. Efendi Hazretlerimiz askere gitmiş. Diyorlar bu hoca işte bu şey olmaz, atış yapıyorlar. Hoca biraz bazıları hafife alıyor. Dediler at bakalım. Bir attı tam 12'den. Dediler bu tesadüf etti.
Bir daha attı, gene 12'de. Bir daha atsın bakalım dedi, bir daha attı, o gene 12'de. Tamam dedi, hoca sen çekil. Camide görev. Bu iş böyle. Gözüne girersen komutanların Allah'ın izniyle işin rahat olur. Onlar anlar, gözüne bakıp anlarlar bunlar. Bunlar insan sarrafıdır. Evliyanın bir tanesi nefsi terbiye edecek ya, ayran, ekşi ayran canı çekmiş. Nefsim istediği için vermiyorum demiş. Direnmiş. Nefis gene bastırıyor. O da reddediyor falan derken epey bir zaman sonra dedi ki lan dedi nefis sen madem ayran içeceksin seni dedi iyi bir dayak yersen sana bu ayranı içireceğim. Tamam tamam. Giderken baktı ki bir asker, manga asker başında komutan onlara talim ettiriyor. Yat yat kalk kalk. Oradan baktı. Tamam dedi fırsat dedi. Komutan askerleri yat diyor. Buradan kalk diyor. Komutan baktı. Komutan kalk diyor. O yat diyor. Komutan bir daha baktı. Git kardeşim dedi yani. Bir ayran için benden dayak yeme dedi yani. Meğerse komutan da evliyaymış. İşte böyle geldi bu işler. Ha, İnşallah komutanlarımız Cenab-ı Hak evliyalardan eylesin. İdarecilerimizi evliya eylesin. O zaman rahat uyuruz ha. Ya, o zaman herkes askere gider. Ah der ben o komutanın peşinde gitsem savaşa der. Öyle değil mi şey? Millet Fatih Sultan Mehmet Han'la beraber savaşmak için geldi buraya değil mi? Düşmana karşı. Ya. Ashab-ı kiram nasıl gider Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Atılırlardı böyle şehit olmak için. İşte öyle komutanlar lazım ki millet de coşsun. Baş oldu mu millet coşar. İnşallah tefrikadan bizi Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Ezan-ı Muhammed okumak üzere bizim Burak ve bir de Batuhan varmış. 2 kişiymişler bunlar. İyi aferin ya. Tamam. Yalnız değilsin demek. Güzel. Hatim okumuşlar. Yasin Şerif okundu. Anneler inşallah annenin babanın duası çocuklara duası peygamber duası gibidir. Beddua etmesin sakın. Anneler ağzını tut ya. Hep dua edelim. İyi dua edelim. Çocuklarımız hayırlı hayat yaşasınlar. İlim ehlinden ayrılmasınlar. Namazdan, camiden ayrılmasınlar. Böyle dua et. Sen dua et. Yalvar, yakar. İnşallah. Kızlarımıza da sahip olalım çocuklara. Kötü arkadaş edinmesinler. Kötü alışkanlık olmasın. Aman dikkat edin. Takip edin. Fazla da sıkma. Orta halli olsun. Böyle inşallah helal lokma yemişse, helal süt emmişse Allah'ın izniyle o gene camiye, cemaate, namaza, niyaza dönecek. Acele etmeyin, sabredin. Tabi bu iş küçükten başlar. 7 yaşından sonra yavaş yavaş onu öğretin. 7 yaşını olunca çocuklar onu camiye getirebilirsiniz. Günde bir defa. Hiç olmazsa getirin. Alışsın. İnşallah sever. Cenab-ı Hak sevdirir. Allah-u Teala zayi etmesin. Subhane Rabbiyal Aleyhi hamden tayyiben baraken fi cezilen cemilen daimen bidevam mülkillah ve la ve la kuvvete illa billah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem hadina ilallah ta'ala ilallah şefiyuna indallah Muhammedin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ala ali ve ashabi ve tabi'in ve bisan ayyamettin ve devamı tanımızmı ya Rabbi okumuş olan hatmi şerifi ve sureleri, Yasin sureleri kabul eyle ya Rabbi alemin. Bundan daha sonra sırada bizzat Hacı Kainat Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Mübarek Mazlum Mücelli Hazretleri Şerif Saatlerine ve saniyen diye bütün Peygamber Aleyhisselam ve Resul-i Fikram salavatullah alimlennan Hazret Evlat Ayben'e Âl Ezvaç Tahirat Âl Ebat Hazret Ensar Muhacirin Ashab-ı Gözüm radıyallahu teala Muzman Hazret Evlat Ayben'e Tabin Tebet Al-Muhassin Müfessirin Müştehid Musanif Fıkâfâd Mubaz Bil cümle ameli Kur'an Evlat Ayben'e Sizin Müşahın Teslim ve diğer Türk Ailesi'nin Müşahın Şuanlıkından bütün As-Sâcil İslam'ın şehitlerin gazimizin kamil kanatları. Annelerimizden, babalarımızdan, komşu ve yarın, dost akrabalarımızdan, cemaatimizden. Üzerimizde maddi manevi haklar olup ahireti ihtiyar eden cümle geçmişlerin ruhuna, efendilerin ruhaniyetine ala kadri meratimi hediye iletsen vasıla ya Rabbel alemin. Cümlesini cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dostan şefaatine nail edin, şikayetine muhafaza edin. Ya bu hatim hürmetine, Yasin Şerif ve Sure hürmetine, bu askere giden evlatlarımızı muhafaza eyle. Bütün din kardeşlerimizi, çocuklarını muhafaza eyle. Milletimizi muhafaza eyle. Tekrar ehl-i sünnete çevir ya Rabbi. Ehl-i sünnetin kalesi eyle ya Rabbel alemin. İslam'ın sancaktarı eyle ya Rabbi.
İslam alemine birlik beraberlik ver ya Rabbel alemin. Cihat aşkı ver, sünnet seneye ittiba aşkı ver, şehadet aşkı ver ya Rabbel alemin. Küffarı kahreyle, hidayetleri yoksa onları mahveyle, birbirine kırdır ya Rabbel alemin. Onların ekonomilerini ters yüz et ya Rabbel alemin. Keyiflerini kaçır ya Rabbel alemin. İslam alemini huzura kavuştur. Bolluk bereket ver ya Rabbi. İsraftan muhafaza eyle. Faiz işi kumardan muhafaza eyle. Tövbeye muvaffak eyle. Hanımlara örtü nasip eyle. Modadan, israftan kurtar ya Rabbel alemin. Eğlenceden kurtar ya Rabbel alemin. Kur'an ahlakı ver ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i okuyup öğrenip manasını yaşamaya cümlemizi muvaffak eyle. Akrabalarımızı, komşularımızı uyandır ya Rabbel alemin. Ya Rahman Rahimin, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara edalar nasip eyle ya Rabbel alemin. Vakfımızın borcu var. Ya Rabbel alemin, burayı bize nasip ettin. Sen burayı nasip ettin ya Rabbel alemin. Ummadığımızdan da nasip ettin. Nasip ettiğin gibi borçları da ödemeyi nasip et ya Rabbel alemin. Daha nice yerlere buna ilave ederek kıyamete kadar devam eden bir Kur'an, sünnet, ilim vakfı olmasını nasip eyle ya Rabbel alemin. Buraya yardım eden, destek veren, gönül veren kardeşlerimizi de bu sevaptan, bu nimetten hissedar eyle ya Rabbel alemin. Geçmişlerimizi hepsini amel defterimizi sağ taraftan bol bol doldur ya Rabbel alemin. Ummadığımız taraftan gönder, umduğumuz taraftan gönder. Razı olduğun şekilde hizmet etmeyi bizi muvaffak eyle. Afattan, felaketen, depremden, yangından, düşman silahından muhafaza eyle. Sihir, büyü, nazar, fitne, fesattan muhafaza eyle ya Rabbel alemin. Çoluk çocuğu, ana babaya itaat eyle. Vatana, millet, ümmete, din, İslam'a faydalı eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbi kaza beladan, bombadan muhafaza eyle bu delikanlıları ya Rabbel alemin. Huzur üzere dönmeleri nasip eyle. Güzel bir eğitimle beraber vatana millete faydalı halde dönmeleri nasip eyle ya Rabbel alemin. Bütün gençliği ya Rabbel alemin ibadet ehliyle, huzurlu eyle, edebli eyle. İçki kumar alışkanlıklardan tövbeye muvaffak eyle. Kötü arkadaştan muhafaza eyle ya Rabbi. Kadın erkek, kız erkek kardeşlerini kaldır ya Rabbel alemin. Okulları, televizyon, basın yayın ıslah eyle. İslam ilimleri nasip eyle ya Rabbi. Eğlenceden kurtar ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, ya Rabbi rızanı kazanacak ibadet yollarından, ilim, amel, ihlas yolundan bizi ayırma. Recep-i Şerif'i, Şaban-ı Şerif hakkımızda bereketli eyle. Ramazan-ı Şerif'e sıhhat-ı afiyet üzere kavuştur ya Rabbel alemin. Son derece mükemmel bir şekilde kazanmaya muvaffak eyle. Tekrar nasip eyle. Uzun ömür hüsnü hatime cümlemize nasip eyle. Subhane Rabbi Rabbizden mahisifun. Kardeşlerimizin hayır dualarını, hayır matlarını kabul eyle ya Rabbel alemin. Sen boş çevirme ya Rabbel alemin. Rızandan ayırma ya Rabbel alemin. Velhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.